Gachlek. Slik Gachlek. Helo na, mae'n amser Trygachlec, sesiwn 3. Ydych chi'n cofio? Monkey, monkey. Pa sain? Ydych chi'n cofio? Afal, pa sain? A. Pa sain? Pa sain? A. Da iawn chi. Y sain heddi ydy P. Beth yw e? Dwedwch ar fy ôl i. Y symudiad. Da iawn chi. Pen. Dwedwch chi e. Pen. Pen. Pa sain? Dwedwch ar fy ôl i. Pêl. Pêl. Plant. Parti. Pen blwydd. Nawr mae'n amser syllu ar y sêr. Ydyn ni'n barod? Dilynwch y mis i a dwedwch bob sain. A, P, map. Da iawn chi eto. A, P, map. Beth ydy hwn? Ie, map. Barod? A, pam. P, a, pam. Beth oedd y cwestiwn? Pam? Un bach arall. A, mam. Eto. A, mam. Pwy ydy hon? Mam. Da iawn. Dewch i ni weld. Ydy'r bysedd bach yn barod? Ydy'r bysedd 1, 2, 3. Ydyn ni'n barod? Pa gwestiwn? Pam? P, a, Beth ydy hwn? Map. Barod? A, P. Pwy ydy hon? Ie, mam. A, Ardderchog. A dyna ni y sesiwn drosodd. Pob hwyl gyda'r gwaith ar yr ap. Yn hir ac mae
angen pen, pen a wyneb helo gwen. P yn hir ac mae angen pen,